Here gan Roberts, mae Callaway wedi derbyn, yn y cwt Cosby, Callaway yn rwydo! Yr hen ben yn taro'n gynnar. Jeff Callaway y bel yn syml ac yn hir. A'r asgellwr yn dwyn y bel a'i chladdu ddi. Heibio i Ryan Goldstone yng ngôl y Rhuthun. Evans, codi ben. Mae'n un hir. Mae Hughes di cholli ddi, a mae wedi taro, a mae wedi troseddu, a mae Llyr Morris lawr ar ymyl y cwrt Cosby. Chwaraewyr Rhuthun yn gandryll yn mynnu fo honna. Y tu fewn i'r cwrt Cosby, ond mae'r gardiau coch wedi dynnu o boced y dyfarnwr. Alex Lipsley wedi danfon Hughes oddi ar y ca. Dafydd Evans, ôl y hir canol at Ilan Hughes. Taflu hon tuag at Cox yn y canol. Jenkins ar peniad at Ifan. O flaen y gôl, yr ergyd yn gadarn. A Pawen Conor Roberts yn ddigon i wyro honna am gic gornel. O, Jones nôl, am hon yn gyfle i Morris. Heibio i'r amddiffynwyr, yr ergyd yn syth at Conor Roberts yn y gôl. A'r cyfle unwaith eto gael ei wastraffu, Conor Roberts y tro yma yn y lle iawn. A fydde gofyn i'r blaenwr osod honna na llochar, nid yn syth at y golwr. Evans yn codi ben. Chwilio am Cox. Eisiau cefnogaeth, Morris yn y canol, tacl gadarn. O, dyfarnwr yn pwyto yn syth at y smotyn am ddrama yn y munudau ola yma. Mae Morris yn cael ei lorio yn y cwrt Cosby, a mae'n gyfle i'r Rhuthun i ddathlu ac i ddod nôl i'r gêm hyn. Gyda munud i fynd. Y Hughes yn cael dathlu, a cefnogwyr y Rhuthun yn cael dathlu. Ac yn debygol iawn y fod i'n mynd i chwarae am hanner awr arall. Baines i'r canol. Bale yn dod nôl, hanner cyfle i Matty Jones. Baines o bell, Fydare Ffehon. Yn gawrain, yn wefreiddiol! Wes Baines yn dathlu! Aberystwyth yn dathlu. A'r dorf yn ffrwydro nawr. Gwych gan Wes Baines. Yr oedd rhaid iddo fe daro honna. Eiliadau'n weddill. So'n byd wedi mynd yn iawn i ni heddiw. Cochi Adam ar ôl 20 munud. Chwarae fy 10 dyn a penalty fydd yn 90 munud. Ia, ti'n meddwl mae bob peth yn ddigwydd, law chwarae teg i Wes. Bod mae o'n gallu gwneud hynny. Da ni wedi gweld eto flwyddyn yma. A diolch i Dduw nath yn y top corner. Ar ôl sgorio'n hwyr, a wedyn nhw'n sgorio'n hwyrach fyth, oedd un bach o siom, really, ond dwi'n meddwl bod ni wedi rhoi fel tîm bob beth oedden ni'n gallu, dwi'n meddwl. Lads are gutted, like, it was, yeah, to go from such high emotions to such low emotions in a matter of 90 seconds was a bit of a pill to swallow, really, but it's, I can't speak highly enough of the lads. They gave their all today and they've matched a Welsh Premier League team. So. Dyn ni gyd yn ffrindiau, bechgyn lleol y gyd, neb yn cael ei talu. Dwi'n meddwl bod o'n yn gredyd enfawr i'r clwb, bod ni wedi gallu cael perfformiad fel ein erbyn tîm o uwch gyngorau Cymru hefyd. A mae'n glod enfawr i ni fel clwb, dwi'n meddwl.